Ça dit, pas rien à faire de sérieux. Bon, regardons, nous venons prendre là avec Ousta. Et m'dande à balcou encore en plus. Nous vagabond méchant criminel, oui. Il fait 27 ans dans l'institution là, il compte tout côté. Bon, bah ça va de cacher, une batte même de quitter public connaît. Ils sont honte pour nous. D'ailleurs Rameau et DCPJ déjà. Ça dit, il habituel chita Rameau dans DCPJ, oui, toutes les Rameau de DCPJ, oui, il dans la police là, oui. 27 ans pas 27 jours non. Attendez, bon, on a qui devant Dieu moins. Quand on me dit, pour le boucan, Dieu m'a pas menti, on doit connaître où ça un policier, comme si l'homme te connaît. C'est bluffeur lié. Alors que Ramon non, il de DCPJ, ou staté là, comme policier l'a fonctionné. Ramon te DCPJ. Tout le temps de Ramon, t'as pas résultat, etc. Les DCPJ, t'as pas résultat, ou staté là comme policier. Il vient directeur général police, ou staté encore là comme policier. Ça veut dire, où est arrestation ou stade, nous pas de faire ça, non? Comme s'ils font un scandale, bagaille filmé, la guerre sur réseau. Son avilissement lié, oui. Nous devons gérer ça, nous pas même besoin qu'on ait, non? Bon, mais ça te pide là, non, bah, Ousta, même. Bon. Ousta, gen ménage, dit là. M'da cité, non, monsieur, m'pa faire ça, le cas mourir fret. Monsieur, son cadre dans DG, il y est, ou pas? Devant moi, monsieur malade, oui. Monsieur Kaban l'hôpital. Attendez. Ménage Rousta. Bon, par contre, combien il gagne? Comme dans la gueule comme ça. Mais son vérité, ménage Rousta. Son gros chef sécurité lié, dans DGI, oui. Depuis qu'il a arrêté Rousta, on est malade. Il pas de compte si Rousta pas bon policier lui-même. Inspecteur, madame ni c'est inspecteur, lui-même la travail DGI. Il a valeur accès ou stag dans DGI, ça va pas. Et ben nèg li dans DGI, même il c'est inspecteur. Qu'on y a le suspect là. Marie madame nan là. Ménage li boy, Marie le ménage li. On cadre dans DGI li ou pas. Des parfois monsieur malade. Monsieur malade. Pas citer non pour exemple citer non nèg pas faire un grave il pas connaît si Ousta pas de bon chef c'est pas de arrêter Ousta là il connaît son faux chef oui papa ça doit Ousta gen uniforme il gen zan gen tout bel al travail il toujours il tout côté et mais police son bon chef ah ben ça me doit pays difficile bon qu'on y a là on va même besoin faire rare où t'es là Ousta gen 27 ans dans l'institution. Ça dit presque rentre même le Rameau dans la police là, oui. Pas comme si gros gauche qu'a fait pour le dossier Ousta, non? Son humiliation liée, son avilissement, son honte liée. Bon, si nous sommes sérieux, faut nous mettre. Bon, Ousta te ka son moun, depuis nous pas un dossier comme s'il nan gang nan vol, son moun doit encadrer, oui. C'est vrai, ça le faire, c'est usurpation de titre. La utilisation bail, c'est faux. Usage de faux, pas un problème. Mais il compte toute institution. Dès les arrêté l'amba douce Delma 33 dans espace casier judiciaire bah yo fait dans DCPJ. Ça dit il compte toute police là net oui depuis 27 ans la brassé comme ça dans police là oui. Ça dit on monde qui compte police là comme ça. Après tout temps ça on a vinn faire rara sur réseau filmer faire macaque. C'est on a fait service colère oui. Nous devons mettre où ton côté là bien dit mes amis. Posez pas la veille. On dek amène l'hôpital pour nous si tête li fin bon si pas fin OK etc. Parce que moi depuis les moi connais m'dé dit ça m'te n'a fait rare comme c'est menton m'te bay. M'dou moi connais depuis environ 15 années me connais comme ça comme chef. Dans direction circulation me connais croise avec. Mais comme nous pensons nèg k'ap voyer fleur pour nous ka faire passer comme bon eh ben nan bra nous pas vle ouais mais m'a dit une vérité agent lié. Donc policier Villefranche triste réalité policier à gaspiller
Pour vous sérieux, pour bagaille, question assez dans le pays, monsieur. Oh, ça vous fait. Bon, c'est une triste réalité. C'est dans ces circonstances ça, policier est tombé. Dans tes songes déjà, policier ça. Il y a quelqu'un qui était blessé, m'a regardé monsieur pour balle là même, t'a souhaité vraiment reprendre soin lui, au balle soin que qu'elle nécessité. Et bien jeune policier ça, Wesley Villefranche, monsieur gaspillé mais il y a qui font scandale que nous n'a regardé sur l'écran. C'est parce que un frère monsieur qui a parlé dans un moment, il a coupé micro dans la bouche monsieur parce qu'il estimait qu'il parlait trop causé. Eh bien policier pas caler genou, OK? Pas caler genou et puis comprendre. Pas caler genou pour nous côté nous garde. Regardez quand on a humilié Gauthier là. Ça dit nous sommes équipe, nous sommes troupe, nous pas un dirigeant, pas un berger. Nous pas un berger. Ça dit même son nèg t'a bien mené. James, où chercher compte. Ça dit même son nèg ou t'a fait Shell là comme inspecteur, comme commissaire. Attention chef là. C'est battre pour pas faire tirer du tout. Parce que gros chef carré les chefs ou et puis au blasé ou. Les rameaux prennent plaisir même dans blasé moun nous connaissons ça depuis longtemps. Monsieur Konza. Ils a fait le pape, je m'allaise avec. C'est mon nèg qu'on jodi ça t'es amté mon cher toutes les rameaux de d'ailleurs, c'est nous te faire rameau toujours passer belle dans des CVJ oui. C'est nous te faire la passer belle. Mais comme nèg yo ingrat, yo hypocrite, yo pas comme ça. Parce que on est pas sur réseau me vinn connait. Et plus de 10 ans m'a fait là devant micro, plus de 10 ans. Plus de 10 ans, presque 15 ans depuis 2009 dans micro. Vous comprenez ça m'dou? Ça veut dire que ça dit environ 15 ans dans micro là oui. On m'a compté jour tout, nèg tu vas compter jour m'a compté environ 15 ans. Donc c'est pas sur réseau pendant bagaille pendant 2-3 l'année puis non. Je suis journaliste professionnel. Mal l'école j'ai diplôme étudié pour ça etc. Donc moi utiliser réseau pour me continuer faire même travail que m't'a fait en Haïti. Ça dit gon équipe nèg là me connaît déjà parce que avant m'te réchaud m'te tol. Et pas sur réseau m'vinn faire non moins bagaille comme journaliste. C'est vrai réseau a permettre plus moun connaît même t'es toujours journaliste. C'est-à-dire m'te toujours d'ailleurs m'te reporter qu'on habituel dans dossier dans là où il y a croisé moun kon moun interviewer moun etc. C'est comme ça ba là. Ça veut dire que Ramon 1000 c'est pas jodi à moi. C'est pas la mouelle non, c'est pas sur réseau me croise aval que m'te connaît le CBJ. Même d'où monsieur derrière son nez qui toujours voulait pour saluer en général. Et c'est le général, un général là, ça veut dire monsieur a un point fort ça blaze nèg. Il a regardé comment ça fini. Pas un problème non quitter le marché. Mais na graine maï na compté bougon yo. Bonsoir à vous. Oubliez de défendre nous mentor. Non vrai. La difficulté au pas parler pour nous parce que faut faire patron au plaisir. Seul patron c'est peuple haïtien. Seul boss c'est nous-mêmes qui supportons l'émission. Si on la parle de couper micro ou est-ce si on a pouvoir couper micro par nous ça fait déjà. Je l'avais tenu longtemps mon cher. Attendez, moi si nèg ça yo bon Dieu te ba au pouvoir et malgré ça attaque là, il faut faire tout ça qu'on connaît pour faire un micro. Là ou pas ça pour yo faire. Hein? Yo fait même dans vieux rêve, yo fait me tomber raconter. Et puis yo ça pas marcher. Là ça pas marcher, yo fait journaliste, il offre l'argent. Pour yo ça pas marcher toujours. Il a cherché toujours papa jusqu'à présent. Pour yo si yo t'a fait même micro peuple là. Parce que des fois parler vérité dans les oreilles nèg ça yo ou emmerder yo. Hein? Et ça te fait qu'on y a vinn prudent papa. Non prudent. Parce que Jean-Paul là, Jean-Pays après aller là, on est obligé. Oh, grand moi de petit garçon, fort prudent comme serpent. Parce que Maringo a volé, nous avons qui est. Attendez. Ou par contre qui est qui mal, qui est qui femelle. Ou prudent papa. Obligé prudent. Un pays difficile. Si, attendez, on est dans enterrement, frère mourir la parler, nous couper micro. Alors parce que nèg ça yo t'a joindre pour éteindre micro pas non, on l'a fait longtemps. C'est ça de fois me 10 ans millions elle t'a prend pour attaquer m'ba ou pas qu'on y a le à l'aise. Gen qualité émission a fort pas qu'à faire dans espace monde, c'est espace pour gagner.
Son radio pas ka relé émission parce que le trop pour lui. OK, bah vague. Mais là, tout autant et pas amis là Zuckerberg qui dit mon cher pas qu'à continuer encore Zuckerberg nèg Facebook là. Et puis il dit ah Facebook pas marche encore bagarre. C'est pas YouTube et depuis Californie tant qui dit non ou pas qu'à continuer encore etc. Vous comprenez? Mais si pour bagarre fréquence radio nèg peuple la kounya, li gen ti téléphone ni Android li, même s'il pas prendre tout l'attendre au bout par bout. Et ça te fait me payer ti jeune même pour couper extrait émission laguer pour peuple la bout par bout. Blogueur au fait travail là tout laguer au bout par bout. Pour entendre, ça dit même s'il ne pas avoir son fréquence radio, mais il est toujours disponible sur internet là parce que faut que parole la parler jusqu'à ce que peuple prenne conscience. Si frère nèg la parler dans enterrement frère nous couper micro. Ah ouais même nous ta même nous nèg yo t'a couper micro dans longtemps et ça te fait on nèg dans métier ça faut prudent. De pour trop remet l'argent ou trop vicieux ou pas qu'à faire travail ça. De pour trop avoir de l'argent. De pour ouais comme si ou pas qu'à contenter ou ak so gagner métier ça pas pour. Parce que le fragile, il difficile. Faut apprendre même sous gen micro etc. qui une bonne posture, mais faut apprendre parfois ba yo pas fin bon. Ou met ton grain de sel en bas là pour kembe. Kembe tête ou même sous un moment difficile. Parce que nèg ici, yo fait tout ça yo capable pour yo éteindre micro ça déjà. Frère nèg la mouri la parler, yo éteindre micro. Ça te fait toujours des amis yo. Continuez rester actif aux actes, à supporter, le partager, l'encourager. Parce que jusqu'à présent, n'a kembe. Son moun fait paraître, il fait un téléphone et puis l'attendre m'kouni, a gen ba que le pas connaît. Gen moun capte de plus passer 10 ans dans micro, m'pa jamais changer position. M'rete Jean wèm nan. Ça m'croyait comme ça magie. Que m'étais en Haïti, que m'rivé à l'étranger. M'pa jamais changer position. Dans pile nan nous fait un téléphone en dehors ikonia et puis fait capteur de TT et puis nous dit ça ne vle. Bon, mande Nerlin Valcourt capteur. Yo fait tout ça yo capable pour yo éteindre micro ça déjà. Frère nèg la mouri la parler yo éteindre micro. Ça te fait toujours des amis yo. Continuez rester actif aux actes à supporter, le partager, l'encourager. Parce que jusqu'à présent, n'a kembe. Son moun fait paraître, il fait un téléphone et puis l'attendre m'kouni, a gen ba que le pas connaît. Gen moun capte de plus passer 10 ans dans micro, m'pa jamais changer position. M'rete Jean wèm nan. Ça m'croyait comme ça magie. Que m'étais en Haïti, que m'rivé à l'étranger. M'pa jamais changer position. Dans pile nan nous fait un téléphone en dehors ikouni et puis fait capteur de TT et puis nous dit ça ne vle. Bon, mande Nerlin Valcourt, capteur de plus passé 10 ans l'attendem, nous bien depuis presque une quinzaine d'années. Mande si m'jam changer ligne moi, m'pa jamais changer position. M'crois dans ça m'croya. M'pa gan ken nèg k'ap fait marcher pour rien. Parce que me dit tout nèg ça, m'pa défendre yon moun, m'a défendre Haïti. Je défends le peuple haïtien, pas un citoyen, pas un ami, pas un individu. Pas un homme, pas une femme. Son pays quand on a dormi, qu'on y a pour ouais, accord 21. Ou on pas parler de bail ça oh. Pour moi c'est équipe grimace, bagay escalade, escamoteur, vol, loblo, femme pas parler de yo. On pas parler de yo. Peut-être demain, m'a font parler tout petit, on pas parler de bail ça moi même, on pas parler de yo. Accord 21 décembre. C'est Majori et madame Marchand Remen Joury a proposé là pour venir remplacer Gérald Gilles dans le conseil là oui. Majori me connaît, ça connaît, elle oui a proposé là. Ouais, son pays difficile mon cher. Bon qui sont qu'à attendre de pays là qu'on y a dans moment ça n'y est là. C'est selon vraie révolution de Kabanou Haïti besoin oui. Comme si tellement pas gen moun oui, c'est Majori Michel Marchand poisson Remen Joury tu as de bêtises dans la rue. Bay mentor ce moun crée événement. C'est lui oui yo invité, nous yo proposé pour venir remplacer Louis Gérald Gilles dans le conseil. Parce que pas gen moun. Et puis gen vicieux dans micro k'ap défendre ni là qui t'a fait promotion pour lui oui. Équipe volo yo tout. Joie Haïti, ouais,
Jou Haïti a fait révolution tout le bon. Gon série de nèg a commencé marcher prend yo avant yo arrivé sous même bandi yo. Parce que yo pi bandi dans micro Haïti. On ne val pas. Qui nous quitte monsieur Fonti parler. Et puis monsieur li fâché, oh ceci m'a fait incitation etc. m'a sauvé le policier. Moi même ça m'a sauvé le policier. Policier au grand moun yo grand moun yo comprendre. Ramo pourquoi j'aime directeur général pas un scandale dans la police là non? Eh bien nous pas faire histoire pays, on pas suivant un an nous même et sous bluff nous. Monsieur j'aime directeur général pour police là pas diviser en miettes morceaux non? Parce que conseil de changement là fait catastrophe. Conseil de décision là pour faire patron le plaisir de catastrophe, toujours des autres dans la police là. Ça veut dire que pas moi de pral soulever dans qui ça pas policier non même. Monsieur ça dit on bagage réel. Parce que si policier a travaillé, ne pas pas aucune garantie. Regardez comment monsieur gaspiller jour anniversaire parce que la réfléchi il pas gagner. On ti pitan snap bali et bali lion fois par fois si ne songe. Si ne songe pas fois par bali. Pas aucune mesure d'accompagnement. Policier s'il victime dans opération bien dans cadre travail. Même s'il pas dans cadre